Hai guys, assalamualaikum, selamat pagi semuanya. Di sini aku sengaja bangun pagi-pagi ya guys ya, karena hari ini hari Minggu ya. Jadi aku masaknya harus lebih awal ya dari hari biasanya guys. Di sini aku mau bersih-bersih sekitar rumah guys ya. Ini mau nyapu di jalanan guys ya. Dan setiap hari Minggu di lingkunganku ibu-ibu selalu kerja bakti guys, bersih-bersih lingkungan ya. Makanya aku harus lebih awal masak guys. Ini guys, aku udah persiapan ya. Ini aku goreng ikan, terus ngerebus air guys ya, buat persiapan bikin kopi dan teh nanti ya. Simak terus kegiatanku di pagi hari ini guys ya. Simak sampai selesai guys. Terima kasih.
sampai di sini dulu guys ya kegiatanku, dan tonton terus video-video yang selanjutnya ya guys ya. Sekian dulu guys. Terima kasih. Assalamualaikum.